الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'dah. Seluruh mahasantri Ma'had Al-Jamiah YIN Tulungagung dimanapun berada, utamanya dari Madin Ula yang saya cintai, saya banggakan, seluruh pemirsa dimanapun berada yang mengikuti kajian kitab Aqidatul Awam, mudah-mudahan senantiasa dirahmati Allah, diridhoi Allah, mendapatkan ilmu yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Baik, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah, hari ini kita bisa melanjutkan kembali ngaji kita kitab Aqidatul Awam. Untuk memulai pembelajaran kali ini, kajian kitab hari ini, kita awali terlebih dahulu dengan Hidayatul Fatihah. Kita tujukan kepada baginda agung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kepada seluruh sahabat, kepada seluruh keluarga, para tabi'in, para ulama-ulama kita, salafus sholihin semuanya, aulia-aulianya Allah, kekasihnya Allah, khususnya muallif hadzal kitab, guru-guru kita semuanya, juga keluarga kita yang telah menghadap kepada Allah, orang tua kita, anak cucu keturunan kita yaumil qiyamah, mudah-mudahan dijadikan orang yang taat kehadirat Allah, taat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan orang yang menuntut ilmu dimanapun berada, mudah-mudahan dimudahkan di dalam memahami dan mendapatkan ilmu yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawa salafuna sholih. Sya'ulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Soal kados pundi Kanjeng Nabi saderengipun hijrah dhateng Madinah? Jawab, nggih punika dipun isra'aken lan dipun mi'rataken dene ingkang nami Isra inggih punika tindakipun Kanjeng Nabi wonten ing wekdal dalu milai saking Masjidil Haram ngantos dumugi Baitul Muqaddas. Dene ingkang nami Mi'raj inggih punika minggahipun Kanjeng Nabi milai Baitul Muqaddas ngantos dumugi langit sapitu, sehingga mirsani zatipun Gusti Allah nanging tanpa kaento. Wonten ing Mi'raj punika Gusti Allah merdoaken dhateng Kanjeng Nabi lan umatipun rupi 50 sholatan sedinten sedalu. Lajeng Kanjeng Nabi wangsul nyuwun persudan ngantos kantun gangsal sholatan. Dene syaitipun nggih punika wa qabla hijratin nabiyil isra mim makkatin lailan likutsin yudra wa ba'da isra'in urujun lisama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama min ghairi kaifin wan hisarin waftarat alaihi khamsan ba'da khamsina farad. Wa qabla hijratin nabi lan iku tetep ing dalem sadurunge hijrah enjing nabi. Wa qabla hijratin nabi lan iku tetep ing dalem sadurunge hijrah enjing nabi al-Isra'u utawi Isra. Maknane lumaku ing dalem wektu bengi. Mimak kata saking negara Mekah, lailan ing dalem wektu bengi. Di Qodasin tumeka maring Baitul Maqdis. Yudra kang den weruhi apa Qodas. Wa ba'da Isra'in lan ing dalam sakwuse Isra urujun utai munggah enjing Nabi lisama imaring langit. Hatta ro'a sehingga mirsani sapa hatta ro'a sehingga mirsani
Supaya Nabi Gusti Kanjeng Nabi mirsani Robban ing pangeran. Kalama kang ngendika sapa Robban. Kalama kang ngendika sapa Rob. Min khairi kaifin saking tanpa kinaya apa. Min khairi kaifin saking tanpa kinaya apa wan khisarin lan karingkes. Waftarodolan merdoaken sapa Rob alaihi ing atase jeneng Nabi khamsan ing salat 5 wektu ba'da khamsina ing dalem sakwuse salat 50 wektu faradha kang mestekaken sapa Rob utawa kang merdoaken sapa Rob ing khamsan. Bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum hijrah ke Madinah? Jadi ada peristiwa besar apa yang terjadi pada pribadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau berangkat menuju ke Madinah, hijrah atau pindah ke kota Madinah. Sebelum peristiwa hijrah ke Madinah, ada satu peristiwa besar yang dialami oleh baginda agung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra adalah perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di waktu malam hari dari Masjidil Haram Makkah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Setelah itu kemudian Rasulullah dimi'rajkan, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala ila sama, ke atas langit sampai langit yang ketujuh, kemudian naik lagi ke Sidratul Muntaha sampai di Mustawa. Disitulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah kemudian dawuhi, berfirman kepada baginda agung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang itu terekam dalam bacaan tahiyat saat kita sedang sholat. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Jawab Rasulullah, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Jadi ketika Allah itu salam kepada Rasulullah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, Rasul itu saking cintanya kepada kita semuanya, beliau menjawabnya assalamu alaina wa ala ibadillah, juga hamba-hambanya Allah. Diketut nih kita itu oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu bagaimana proses perjalanannya? Wah, kalau kita membayangkan ya tidak mungkin secara logika, apalagi itu terjadi di waktu yang sudah sangat lama, waktu di mana teknologi itu belum ditemukan, motor saja belum ada, kendaraan belum ada. Bagaimana mungkin orang melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sampai naik ke Sidratul Muntaha hanya dalam waktu 1 malam? Maka kewajiban kita adalah iman, percaya, membenarkan. Mengapa di logika gak akan pernah ketemu? Ini bagian dari mukjizatnya Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah berkehendak, idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Jadi Isra, peristiwa perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, diteruskan dengan Mi'raj, naik ke atas langit sampai ke Sidratul Muntaha, ke Mustawa, menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian mendapatkan perintah untuk menunaikan sholat 50 waktu, yang kemudian bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam, diminta sama Nabi Musa untuk minta keringanan kepada Allah, sampai kemudian disudo terus tinggal menjadi 5 waktu sebagaimana yang hari ini kita laksanakan. Nah, itu peristiwa besar yang dialami oleh Rasulullah. Soal sak sampunipun nindakaken Isra lan Mi'raj,
Selajeng Kanjeng Nabi kados pundi? Jawab, inggih punika selajeng nyeritakaken dhateng umatipun saha nyeritakaken wajibipun nglampahi salat fardhu gangsal wekdal sedinten sedalu. Dene syaitipun nggih punika wa balaghal ummata bil isra'i wa fardhi khamsatin bilam tirai. Wa balagha nekaken sapa jeneng Nabi al ummata ing umat bil isra'i kelawan Isra Mi'raj wa fardhi khamsatin lan fardune salat 5 wektu bilam tirain kelawan tanpa mamang. Jadi bagaimana setelah panjenengan dalam Rasulullah itu mengalami peristiwa Isra Mi'raj, apa yang kemudian beliau lakukan? Beliau menceritakan peristiwa Isra Mi'raj itu kepada umatnya, menceritakan kepada pengikut-pengikutnya bahwa beliau telah melakukan perjalanan Isra Mi'raj itu. Bagaimana tanggapan mereka? Tentu karena adalah satu peristiwa yang sangat besar, peristiwa yang saat itu saat itu memang tidak bisa diterima oleh akal nalar manusia secara langsung. Kalau diadu argumentasinya pun mungkin secara ilmiahnya itu tidak ilmiah, maka banyak di antara orang-orang yang dulu telah beriman kepada Rasulullah ini merasa ragu terhadap apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Hati mereka menjadi bimbang terhadap informasi yang datang dari Rasulullah. Tapi ada sahabat yang sangat beruntung langsung percaya. Siapa itu? Jawabnya adalah dinaltem yang berikutnya. Soal nalika Kanjeng Nabi nceritaken Isra lan Mi'rajipun, sinten ingkang angsal kabejan? Jawab, inggih punika sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Keranten sahabat Abu Bakar As-Siddiq punika tiyang ingkang paling rumiyin pitados lan ngleresaken dhateng ceritanipun Kanjeng Nabi. Dene syaitipun nggih punika qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa ahluhu qad faza, teman-teman merkoleh kabejan sapa siddiqun Abu Bakar As-Siddiq bitasdiqin kelawan oleh beneraken Abu Bakar lahu maring jeng Nabi, wabil ngurujilan kelawan mi'rate jeng Nabi, asidku utai beneraken iku wafa nocoki opo asidku ahlahu ing wong kang persifatan ahline jeng Nabi. Jadi begitu peristiwa Isra Mi'raj itu disampaikan kepada seluruh umat Islam, tidak semua umat Islam langsung percaya, tidak. Ada sebagian di antara mereka yang merasa ragu dengan berita informasi yang disampaikan itu. Ya memang wajar saja, pada saat itu mungkin ada sebagian yang tidak percaya atau sebagian masih ragu-ragu dalam benaknya, itu hal yang sangat wajar. Karena memang peristiwa itu adalah peristiwa yang sangat luar biasa besar dan tidak masuk akal, apalagi dengan melihat situasi kondisi yang masih serba minim saat itu. Kendaraan pun yang ada hanya hewan-hewan seperti unta dan lain sebagainya. Perjalanan kalau dari Masjidil Haram sampai Baitul Maqdis itu bisa ditempuh beberapa bulan perjalanan baru bisa sampai di sana. Namun hanya dilakukan oleh Rasulullah, dilalui hanya dalam waktu 1 malam. Itu satu hal yang sangat tidak masuk akal, sehingga wajar kalau ada orang yang imannya masih belum kuat itu
yang tidak percaya. Tetapi tidak dengan Abu Bakar. Abu Bakar tahu persis bagaimana Rasulullah semenjak dari kecil. Rasulullah yang menjadi sahabat karibnya itu tidak pernah berbohong. Bahkan beliau mendapatkan gelar Al-Amin. Karena itulah apa yang disampaikan oleh Rasulullah langsung diterimanya. Ketika sahabat menyampaikan, Abu Bakar bertanya, apakah Rasulullah mengatakan demikian? Ya, kalau Rasulullah yang mengatakan demikian, aku percaya. Nah, itulah Abu Bakar As-Siddiq. Karena itulah beliau mendapatkan gelar As-Siddiq, karena membenarkan peristiwa Isra Mi'raj untuk yang pertama kalinya. Maka beruntunglah dia, karena orang yang membetulkan Rasulullah pertama kali dengan beriman kepada Isra dan Mi'raj, itu seolah-olah, bukan seolah-olah, qad faza siddiqun tasdiqan lahu wabil uruji sidqu wa fa'ahluhu wa fa'ahluhu. Itu sudah cukup menjadi bukti bahwa dia itu ahli pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi aqidatun mukhtasarah walil awami sahlatun muyassarah nadhimu tilka Ahmadul Marzuki mayantami lisotikil masduki. Walhamdulillahi wa shalla sallama ala nabi khairu man qad allama wal ali was sahbi wa kulli mursyidi wa kulli man bil khairi hadiyin yaktati wa as'alul karima ikhlasul amal wa naf'a kulli man biha qad istaghal abiyatuha maizun bi'atil jumali tarikhuha li hayyun gharra jumali samaituha aqidatal awami biwajibin fiddini bitamami wa hadhihi utaiki kimangzumah iku aqidatun aqidah mukhtasaratun kang den ringkes apa aqidah wasahlatun lan iku gampang wasahlatun lan gampang lil awami keduwene wong awam muyassaratun tur den gampangaken apa akidah nadhimutil kang utahe wong kang nadhamaken mengkono-mengkono akidah iku Ahmadul Marzuki, Syekh Ahmad Al-Marzuki. Ma'an rupane wong yang tami kang sebangsa sapa man lisotiki maring Kanjeng Nabi kang temen Al-Masduki tur kang den beneraken sapa sotik. Walhamdu tais kabehane puji petang perkara iku lillahi muga tetep ing atase Gusti iku lillahi muga tetep ing atase iku lillahi tetep keduwe Gusti Allah iku lillahi tetep keduwe Gusti Allah wa sallalan muga-muga tambahi rahmat ta'zim salamalan tambahi rupa keselamatan ala nabi ing atase Gusti Kanjeng Nabi khairum man rupane luweh bagus-baguse wong kot alama kang temen-temen mulang kebagusan sapa man wal alilan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wasahbi lan sahabate Kanjeng Nabi wa kulli mursyidin lan saben-saben wong kang nuduhaken wa kulli man lan saben-saben wong bi khairi hadin kelawan luweh bagus-baguse dalan iyak tadi dalan pituduh maksudnya bi khairi hadin kelawan luweh bagus-bagus dalan pituduh yak tadi manut sapa kuliman yak tadi manut sapa kuliman wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun al karima ing Gusti Allah kang muha mulya ikhlasul amali ing ikhlase ngamal wa naf'a kulli man lan paring manfaat saben-saben wong biha kang tetep kelawan akidah qotistaghala teman-teman ketungkul sapa man
Abiyatuha utai piro-piro bete akidah iku maizun 57 bi'adil jumali kelawan hitungan abajadun ila akhir. Tarikhuha utawi tanggale akidah iku li tetep kedue ingsun hayyun gharra sat 1257 hayyun gharra iku li hayyun gharra ngono ya, iku li hayyun gharra 1257 jumalan halih rupa hitungan abajadun ila akhir. Sama itu ngarani sapa ingsun ing akidatul awami ing aran akidatul awam. Min wajibin saking perkara kang wajib fidini ing dalam agama bitamami kelawan sampurno. Kotama teman-teman sampurno opo hadhi diro satu iki pembelajaran al-mubarakatu kang din kebai barokah hadhi dirosah bi'aunillahi kelawan pitulungi Gusti Allah al maliki rupani zat kang kratoni al mannani kang akeh oleh paring kanugrahan. Ja'alaha mukum-mukum dadiaken ing akidah sapa Allah Gusti Allah nafiatan ing kang manfaati amatan kang umum apa nafiah limuallimiha maring wong kang mulangaken akidah wa muta'allimiha lan wong kang bibinahu akidah wa katibiha lan wong kang nulis akidah wa muallifiha lan wong kang nyusun akidah wali jami'il mukminina lan maring sakabehane wong ingkang iman kabeh wong kang iman lanang kabeh wal mukminati lan wong wadon iman kabeh wa ghafara lan muga-muga ngapura sapa Allah lahum maring muallimin muta'allimin ila akhir wa jami'a abaihim lan sakabehane pira-pira bapake muallimi ila akhir wa ummahatihim lan pira-pira ibune muallimi ila akhir. Amin. Muga-muga nyembadani ing iki donga ya rabbal alamin. Duh pengiran kang mengirani ngalam kabeh. Alhamdulillah, kajian kitab Aqidatul Awam telah selesai pada hari ini. Semoga apa yang kita pelajari dari kitab Aqidatul Awam ini betul-betul dijadikan oleh Allah menjadi ilmu yang barokah, manfaat fitni wa dunya wal akhirah, menjadi sebab bagi kita semuanya diangkat menjadi orang-orang yang beruntung dalam kehidupan kita di dunia, terlebih ketika kita kembali menghadapnya di yaumil qiyamah kelak. Terima kasih. Segala salah, khilaf, mohon maaf dari awal sampai akhir. Dan tidak lupa kalau seandainya teman-teman semuanya juga para pemirsa menemukan keterangan-keterangan yang salah ataupun makna terkait yang kurang tepat atau tidak tepat, itu semata karena kekurangan pribadi kami dan mohon untuk dibenahi di kemudian hari.
Terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, billahi taufiq wal hidayah. Wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah wa tarbiyah, wa minal ghaus radhiyallahu an-nadrah wal barakah wal karamah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.